tikati Cholo Goliath abweresa ma polling stations onse. So this is the polling station level, si council level. Ma results apeleka kale abwana DC. Izo mukuzoona ukozo ndizabalaka. Sitina zigwire zimene. Tungochita transfer zimene zinalapa zacho zimene apanga kale handover. Kamene kala kuika ndi kamene kongoti mwachotsa nokha pano. Chifukwa mmene timapangira poyamba mujaiti nanga simukaonetsa anthu akaziona zimapitiratu. Nde inu munazisiya apa. Nde mutazisiya mmene opanga communicate kuti tikunyamulazi ndizija zaonedwa kale tikupititsa uku anthu zimene amafuna nziti. Okay. Chifukwa na monitor tiliposera tukumasinthana. Ndamene anaonawo anali ena apita ukasamba. Amene unasondera. Komanso nthawi imene zinena zonse zithe zomwe amene zimene ali ngati zikubwera zanyowano kuzikhale kumene. Anzathu anaona ndi. Tingamangejonja the way forward. We have taken note of that. Is it possible that we should move on along with solar Yes. So as the way forward, kuti izizi zafuna kale azichosa sabera. Koma way forward zizabwera uku ngati zapezana ndi zina mukutenga zikulu zakalezo. Communication should go there. That's what we want. We'll do that one. Komanso, you know, as you are doing my handovers, muziuzana sutoke panopa zakuti zabwera stage yapo zimeza sana zakuti zabwera famene mwane nerapo chifukwa na ajoina lero ko mama wao nditero sana zokuti zimene zira apa zindizacho ndiposo zabwera liti dzulo aife anzathu anatiuza chifukwa ene amwepo tusei kuti zacholo akuti aziona. I know going forward as we have agreed sana nyamulo koko zinthu tizikuuza. So makato no momo mwina ndilongo so yonchi. Ine ndine Manda Adams amene ndi driver mmodzi wa mavani amene tinatenga ma ballot papers kuchokera ku Lilongwe ku airport kubweretsa kuma constituency osiyana ngati nana ndikonya ku Cholo. Ndi pachiyambi pa ntchito iyi panali agreement ena kuti tilandira 50% ya ndalama zathu katika timotulukira ntchito 50% ya timalizidwa. Ndiye zaoneka zokuti ntchito iyi ili kumapeto. Pamene ali kumapeto tinatha kuwafikira adindo amene timalumikizana nawo pachiyambi kuti programu ya ndalama ziyenda bwanji. Ndiye zapezeka zokuti anthu aja akhangata kuponyerana. Ndi mantha amene tinali napo powunikira kuti ntchito imene tikamaliza aliyense azipita madera osiyana. Kotero tinaona kuti kwabwino tikhale ndi chiganizo chokuti katundu amene ali ma ballot boxes titsatsitse kuno ku Blantyre warehouse. Icho ndiye chimene tachipanga pa nthawi imeneyi. Ndiye mwina khozaona kuti panali kampungwepungwe kuti magalimoto ena amene ali ndi ma late number a GE sakulowa mkatimu komanso amene ali mkatiwo sakutuluka. Kotero ife magalimoto athu amene tapakira katundu sitikutsitsa katundu wa ameki. Chimodzimodzi ine Andrew na Mapupulo inonso driver wa van amene ndinatengedwa ku Blantyre ya PVHO kupita ku Lilongwe kwanyamulana wa maballot paper. So ife tinaona kuti tafika kunoko ni monga ina nachita mwayi kundiponyaso kumwera konkuno kumene naponyita kuchilazulo. So ababa tafika kuti titsitse maballot paper ndi pamene akutuza kunena kuti inuyo mukatsitsa maballot paper wa mukuena kulowa PVHO kuti akatseke mileage anu chifukwa mileage anu munatsekulidwa kumeneko. So ife tikupangana kuti wemwe tikutseka mileage contract ikuta ku ndalama zathu sizikulowa. Sikuchitika ndi chani. Tinafufuza ndi pamene namato yankhachi alipo amatuza kuti yayi inuyo mukapanga mukamaliza chilichonse mukatseka mileage muyenera munyamuka kuno transport yanu muzipita kuliko ku Lilongwe tizikafufuza. So ineyo lachikalipo sindizo ndikakomana nawo kuti ine ndizikafufuza office yawo ndikayipezera pano sindikudziwa kwina kuliko somwe ndingalowe nefe dandala tinalone kuti funa ndalama zathu zilo tili konkuno tikamati tikutseka ndi PVHO tikutseka mileage tikhaye kuti ndalama zangaso ndatenga ndikunyamuka ndikupapita ku nyumba toriwo ndine agreement yawo yatani tasiyana pamene inakuwa kutafikira nena chani sa madandalo anu. Tinatengana monga ife madriver tinasankhana monga okosela atatu. Tinakumana ndi amene ali ngati adindo warehouse iko ukafotokozera ndipo ukoko tinangokhanga tapatsidwa chitozo. Chifukwa titafikira kwafotokozera mafoto athu iwo anozera izozo sitikukhudzana ndi office ino zikhudzana ndi ku Lilongwe iwo kwayo nkongolandira katundu. Ndiye titawunikirabe kuti ngati awawo kuti yankha chonchi kumene tikasiya katundu kuti katundu olotisiye panopa tikaloyera kuti ufuna ndalama zathu.
ndipo yonse kunali kuwonjezera kuna uya iziso lomutapanga mwanjireli yonse palibe muvutika umene kwa mukhala ku wiki ife chakuno tivutike pa wiki forera gwira ntchito ndi magalimoto ndi amene tapanga pakiwa sitikusundaso ndinangoisunga galimoto kuti marizatsi athu afika tiyamba tikugwira ntchito masana uno ndetulutse boxiyo kuti ndikemukupinda zinaitika zikutsire ntchito tokoze kuti mwatsimikizira kuti masiku amene tinayikapo yapoti ndi amene adakalipo kutsimikizirani kuti sitinatsekule galimoto ikaaamo boxi aikulake zikomo kwambiri. Ine ndine Man Adams amene ndi driver wamodzi wa mavani amene tinatenga ma ballot papers kuchokera ku Lilongwe ku airport kubweretsa kuma kutsidwe sosiyanasiyana ngati nana ndikonya kutcholo. Ndi pachiyambi pa ntchito iyi panali agreement ena kuti tilandira 50% ya ndalama zathu katikati mwa tulugwira ntchito 50% ya timalizidwa. Ndiye zaoneka zokuti ntchito iyi ili kumapeto. Pamene ndi kumapeto tinatha kuwafikira adindo amene timalumikizana nawo pachiyambi kuti programu ya ndalama ziyenda bwanji. Ndiye zapezeka kuti anthu aja akhangati akuponyerana. Ndi mantha amene tinali napo powunikira kuti ntchito imene tikamaliza aliyense azipita madera osiyanasiyana. Kotero tinaona kuti kwabwino tikhale ndi chiganizo chokuti katundu amene ali ma ballot boxes titsatsitse kuno ku Blantyre warehouse. Icho ndiye chimene tachipanga pa nthawi imeneyi. Ndiye mwina khozaona kuti panali kampungwepungwe kuti magalimoto ena amene ali ndi ma reg number a GE sakulowa mkatimu komanso amene ali mkatiwo sakutuluka. Kotero ife magalimoto athu amene tapakira katundu sitikutsitsa katundu wa ameki. Chimodzimodzi ine Andrew na Mapupulo inenso driver wa van amene ndinatengedwa ku Blantyre ya PVHO kupita ku Lilongwe kwanyamula nawo makalo paper. So ife tinaona kuti tafika kunoko monga ine nachita mwayi kundiponyanso kumwera kwankuno kumene naponyeta kuchirazulo. So ababa tafika kuti titsitse ma ballot paper ndi pamene akutiuza kunena kuti inuyo mukatsitsa ma ballot paper wa mukuyenera kulowa PVHO kuti akatseke mileage anu chifukwa mileage anu munatsekulidwa kumeneko. So ife tikupangano kuti tikutseka mileage contract ikutha koma ndalama zathu sizikulowa. Chikuchitika ndi chani? Tinafufuza ndi pamene namapeya ankhachi alipo amatiuza kuti ayi inuyo mukapanga mukamaliza chilichonse mukatseka mileage muyenera munyamuka kuno transport yanu muzipita kuliko ku Lilongwe tizikafufuza. So ineyo lachikalipo sindizo ndikakomana nawo kuti ine ndizikafufuza office yawo ndikayipezera pano sindikudziwa kwina kuliko somene ndingalowe nefe dandalati nalone kuti tifuna ndalama zathu zilowe tili konkuno tikamati tikutseka ndi PVHO tikutseka mileage tikhale kuti ndalama zangaso ndatenga ndikunyamuka ndikupapita ku nyumba kuti iwo ndini agreement yawo yatani tasiyana pamene kwa kutafikira nena chani cha madandalo ano. Tinatengana monga ife madriver tinasankhana monga okosera atatu. Tinakumana ndi amene ali ngati adindo warehouse iko ukafotokozera ndipo ukwako tinangokhanga tapatsidwa chitozo. Chifukwa titafikira kwafotokozera mavuto athu iwo anozera izozo sitikukhudzana ndi office ino zikukhudzana ndi ku Lilongwe iwo kwayo nkongolandira katundu. Ndiye titawunikirabe kuti ngati awawo kuti yankha chonchi kumene tikasiya katundu kuti katundu olotisiye panopa tikalowera kuti ufuna ndalama zathu. Ndipo yonse kunali kuwonjezera kuna uya iziso lomutapanga mwanjireli yonse palibe muvutika umene kwa mukhala ku wiki ife chakuno tivutike pa wiki forera gwira ntchito ndi magalimoto ndi amene tapanga pakiwa sitikusundaso